السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, fasal. Tagnan natin na pagtuloy ng pagpangadji. Parod. Yajib wajib ala kafatil mukallafina. Hakatan mukallaf. Yajib ala kafatil mukallafina wajib hakatan mukallaf ad-dukhulu fi dinil Islam. Ad-dukhulu insumud fi dinil Islami agama Islam. Wa thubutu iwan tumutu. Wa thubutu iwan tumutu fi agama Islam ala dawami salam-alam. Waltizamu ma'iwan gumawbut paparakala lazima wajib alaihi duun kaniya minal ahkami dengan mga hukum. Amuna ini panagnaan ba alam sin kitab biasa na Sulam at-Tawfiq. Hati niya ini naglilay na tungkol si mga kawajiban pamangasila mukallaf. Mukallafin ini plural sin mukallaf. In mukallaf ini sila na ini in tiujusin sarasin agama Islam. Hati niya doon imaanud kanila in kahukum-hukuman sin sara. Uno-unuin wajib agama Islam kawajiban kanila. Demikian in hiaram sin agama Islam hiaram doon kanila. Bang nila sulamun himinan sila sin mga kakahinang haram na siksaon sila sin Allah Ta'ala. Isiyo yung pagtawagon mukallaf. Mukallaf ini al-balighul aqil. Mandika ini akil baligh. Baligh siya amu intao baligh sarta aqil barakal. Iwan miabot na kaniyain da'wasin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Atawakan miabot na kaniyain panawag-tawag sin dua kalimat syahadat doon habahasa kiyahatihan niya. At niya bang bukun pabalik inhang katao di siya mabilang mukallaf. Bukun pawajib kaniya in wajib sin agama. Na mahinang balikin
manusia bangha usog dua parakala. Ipanagnaan khurujul mani, artinya gumawain pangamuin makananam na siya nikmat tawakan long niya mangsut nain uno ba yaon mani na ini mahinang parsababan mahinang balik inhang katao nain mga tanda si mga mani ini na mataod dengan mga alamat sabab imagbuwa ha aurat sinamuin kausukan aun pagtawakon mani aun pagtawakon madi aun pagtawakon wadi nain wadi ini kabiyaksahan magbuwa siya para sababan sin laul banglandok malaul na gumuwa siya mapit isab siya sumakawa bukun siya maputi tuod malinaw ini najis sadya siya dihi kawajib sin pagpayro aun isab madi in madi ini apabila amuin tumaas na tuodin nafsusin hambuok kusog na bangdi ni hikakuwa bangyan tulumamaong gumuwa ito madi dami kaninga ito najis dihi kawajib sin pagpayro na inada po ni mani ikawajib ini sin pagpaygo sarta mabilang balik intao amuin dagpakan sin ini na intanda niya hambog din ang mga tanda niya na bang siya gumawa malanab sarta bang siya magguwa magpangsut biyan sarta kawyaksahan na bang amuin gumawa siya manglamahan pakuhusit bukun isab katan sarta bang amuin hawak to siya basa pa na inhamot niya biya hamot amuin yadunan tirigo na bang siya tahay na biya siya hamot itlog napabilain bata-bata usog gimuain amuin nakananam siya nikmat man ni may nang siya balig sumakawa in syarat niya ini hati niya subay in pamumulan niya mabot na pa siyam tahun amuin tahun kamariya tahun sinakama Islam hati niya bang onam hambuk bata-bata amuin nakananam siya nikmat inumul niya mga 7 tahun bukun da siya balig bukun balig mahinang siya balig bangumul siyam tahun at tatkala yaon gimuha mahinang balig inhang kataw sibuda amuin pagguwa niya yaon hati niya gimuha isa-isa atawakan piyakuha niya piyagtuyuan niya atawa tauro kay ngin nagtuyo ini ni mahinang para sa baba mabaligin ang kataw nabang sa upama inhang kataw yun hati niya kaya na naman niya suong gumawa sa kalitiyahanan niya biya di niya pakuwaon ba't di siya mabaya mabalig damig yan mabalig da siya misan di gumawa na inika dua apabila masampurna na hangkutag 5 tahun damig yan ini tahun kamariya tahun sin Islam na biday masin tahun sinamuin miladiya amuin kabyaksahan sin kita niyo January, February, March, April, May ini labing mataon din niya adlawan niya dahil sin tahun kamariya angkan kulang labing mga hangputagupat tahun pa yung batayan balig na hangputagupat tahun hagulan tahun miladiya bangha tahun kamariya ini ang kutag 5 tahun na siya. Narapon isa bang babae damik yan bihayad to. Gumuain manni sa ini kamahangan bangha babae magwa sampai pagwain kamahangan. Damik yan umul hang kutag 5 tahun. Kaya kanapan sadya tartan tuha babae ini apabila siya duun.
Ini pagdukwa baba ini sa baba-babanya na umul siyam tahun. Amunin sa baba-baba siyam tahun bulan Qamariyah, tahun Qamariyah. Artinya apabila ang bata-bata babae ampa siya umul 7 tahun, aun gimuwa dugo halawang niya, na ini bukun dugo bulan, bukun ini sakit, di pa siya mabilang bali. Sarta akil, barakal siya. Bukun dupang-dupang. Naingkatan mukallaf, ang unang kawajiban kanila, sumud paa ka Islam. Sumud paa ka Islam. Amo na ini panagnaan kawajiban. Sumud paa ka Islam. Hati niya banging kiyaw na sintao yon bukun siya Muslim, kafir siya. Sibu da kafir asli, hati niya karya saliding kapagbatakan niya siya kafir, imaas niya kafir. Atau kanin siya Muslim, sumakawa nagmurtad siya, nagmurtad. Na yung kawajiban niya sumud paa ka Islam. Yung pagsud paa ka Islam ini hati niya sumabot si dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kaya si kita nih. Di manjari hahisiu-siu tau haunu-unu kahalan intumat tafsiya ha agama bukun agama Islam misan hangka saat di manjari ini haram di manjari demikian di niya manjari parat sayahun in unu-unu hika kami simpak agama niya habiyayaun ini aun pamaham atau akan kabtangan magpakagwa ding mga kaiwanan ipagpamong na intao ini limaya ba siya limaya siya uno ni kabayan ni agama una depende kaniya mabaya siya mag-agama uno na ini di manjari di tamanjari hipamong intao limaya mag-agama uno ni kabayan ni agama hundi di manjari. At alaw ni tao ini ang hak kapatot niya magpising pag-aakamahan ini di taman jari pamong. Ingkabtangan ini mahinang pasabab hikawa sintao namong kanya ring aakama Islam. Sabab ada siya namong manjari intao yon putingon ni Nabi. Bang kita mamong hati niya ang kapatot sin manusia magpising pag-aakamahan niya. Biada kita namong aung kapatid si manusia putingon niya Nabi. Aung kapatid si manusia magsumba siya duay dengan Allah Taala ini manjari. Na Islam pagbahasa ini agama. Amin agama tatay mausin Allah Taala. Informasin Allah Ta'ala wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan falay yuqbal. Isyuin amuin lumawag mapuas ding haagama Islam hinangon ni agama di tay maun kaniya sin Allah Ta'ala. Wa huwa fil akhirati minal khasirin in siya yaun haadlaw mahuli makalamod ding mga tumpukan sin manusia nalulukoy. Nauni maana sin agama Islam dinul Islam, agama Islam inililay si mga ulama ini dua in makna niya in agama Islam ini in panagnaan in pagbahason agama Islam amunin agama si mga kanabihan in katan kanabihan iwan karasulan piarasin Allah Ta'ala pababaw sin dunya in agama nila agama Islam in Allah Ta'ala nagfarman syara'a lakum minad dini ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimud din wa la tatafarraqu fi. Nagsyariat in Allah Ta'ala kaniyo ding haagama amuin para kala wiyasiyat sin Allah Ta'ala fiarman sin Allah Ta'ala kan Nabi Nuh Iban wiyahyu sin Allah Ta'ala kay mu'ukaw Muhammad
iban unu-unu in fiarman wiyahyusin Allah Ta'ala kan Ibrahim, kan Musa, kan Isa alaihi mussalatu wassalam unin luon an aqimuddin buhi aniyo patindugan in agama. Artinya agama ini hambuok dah agama sing kanabihan. Wala tatafarraqu fi, ayo kamu magpulak kanat ha agama yan. Ini ayat ini dumihil makna katutan yung katan sinin agama sing katan kanabihan hambuok dah amunin agama Islam. Amunin panagnaan makna sin agama. Amin Islam. Adapun ini hikarwa makna sin Islam ini amunain pamandu sin Nabi. Pamandu sin junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daing hukuman siarak sin agama Islam. Ini gumawa si hati niya makna lagi lima makna batin. In agama Islam mangtudyo pabatin subay imbatin mo biya simbatin sing kanabihan. In i'tiqad in pamarat saya in pag-iman magad hapag-iman si mga kanabihan katanta. Nawang isablahin amuin undang aturan sinsara magad ha undang aturan sinjunjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kehatian sing kita niyo. Na yung mu'min man sing Muslim ini magsibu dah. Magsibu. Inna Allah Ta'ala nagfarman huwa alladhi khalaqakum faminkum kafir wa minkum mu'min. Siya in Tuhan Allah Ta'ala amoy nagpapanjari kanyo aundain kanyo in kafir aundain kanyo in mu'min. Artinya imanu siya ini nabahagi dan nagdua imma kafir arakalan siya kafir arakalan siya mu'min. Na mu'min ini amunay mga Muslim. Sibu daim mga nagmamaksiyat iban sin lapas atawakan lima layo din hinang maksiyat in sila ini mabilang sila mu'min katan. Laung Imam Abu Hanifah rahmatullah alaih la nukaffiru ahadan aznaba bi ayyi dhanbin. Akaiban ang kapdangan la nukaffiru ahadan bi dhanbin aznabahu. Di ta hukumun kafir inhang katau sabab sindu sa mahinang niya banghat dosa. Artinya tatap da insya yaun beriman. Harapun yung mga hadis magkabastatan niyo amoy ini tiag biddaan sin beriman itiag biddaan sin pag-iman ibang kakufur amo na isang bahayang. Artinya hindi magsambahayang bangsa kita na hadis ini gumawa siya pa kafir, nabang kafir bukun beriman, bang bukun beriman di makasulsulga, ibukun beriman di menjadi zakatan, ibukun beriman di menjadi hukulah pagkukulan si muslim, ibukun beriman di menjadi sambahayangun. Nah ini hadis sampai sing guru na to kain Tuan Ahmad itu yufassiru ba'daha ba'da. Dumihil tafsir, dumihil dilayan dengan kania pakania. Aun sa hadisin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin danun daran paggarumuhan sing kita niyo, ya Muhammad iftaratu ala ummatika khamsa salawat. O kau Muhammad biardu ko ha ummat mo in 5 waktu sambahayang. Faman hafazahunna ala awqatihinna adkhaltuhu aljannah. Hisiyo-siyo in jagahan niya to din sambahayang do na waktu niya. Pasurun ko siya palong sulga. Wa man lam yuhafiz alaihinna fala ahda alayhi. Isu hindi niya jagahan ng sambayang niya wayrun janjikan niya. In syi'tu ghafartu lahu wa in syi'tu adzabtu. Bang ako mabaya siksa ampunon ko indusan niya at niya pasurun ko surga. Bang ako magbaya nasiksaon ko surga. At niya hadis ini na may taibukun tanto. Hapagbaya sin Allah Ta'ala. Hapagbaya. Bukun tanto insya yaun makasudnar ka diyan makasudnar ka sumagawa bang kabayaan sin Allah ampunun bang di siya makasud sulka biday man sin kafir in kafir niya tal biyabay tahalong sin Al-Quran tiyak balik-balikan wayrun bahagian nila laong sulka. Nayambok si mga ulama in mga hadis ini kata sehingga gimuwa pahukuman
intau timinggal sin unu kewajiban wajib sin Allah Ta'ala amuin lamu dengan mengadakan ma'lumun minad-dini bid-darurah amuin keingatan ini audaakan sin agama automatik misal kau dina mengaji artinya keingatan sin mga alim sampai pajahil biar sin sambahayang ini bagi pagtinggal niya yaun hakar na sin pagsulak niya sin kewajiban sambahayang siulak ni kewajiban si sambahayang bukan 5 waktu Jumat dah piarat saya ni halong sin pangatayan ni piarat saya ni halong bukan wajib in sambayang 5 waktu di siya makapit sa tatkalin han kataw yaun tinggalan ni in sambahayang 5 waktu hakar na sin lisu ligap sa piarat saya ni kaya kakanya sambayang ini wajib na ini siya asif magdusa subakawa di siya makakuha dengan agama Islam. Subay na to kaingatan hatinya biddaon. Wathubutu fihi 'ala ad-dawam iwan tumutug wajib kanya in tumutug ha agama Islam selama-lama artinya sampai siya dagpakan sin kamatay supaya siya hakiauna sin agama Islam. In hadits Nabi sallallahu alaihi wasallam kan Ali radhiyallahu taala anhu sabda sin Nabi tamamun ni'mati al-maut 'ala al-Islam in kasampurnaan sin nikmat amunai mapatay ha agama Islam mapatay ha agama Islam. Inhikatu wal tizamu ma lazim alaihi min al-ahkam gumawhud siya hauno-uno tiatap kanya mga kahukum-hukuman uni makna niya ini apabila dihilang siya hukum si mga parakara haram humali siya rin hayan apabila amuin dihilang siya hukuman si mga parakala iyaon hati niya wajib hitunay niya si sarayaw-rayaw pagtunay. Pamimma yajibu pamimma dengan mga parakala yajib wajib ilmuhu impaghati kaniya wa'tiqaduhu iwan pagparat saya kaniya wa'tiqaduhu iwan pagparat saya kaniya mutlakan hakatiluakan hatinya maksudnya hakatiluakan hatiap-tiap waktu wan nutqu iwan pagsabut bihi kaniya wan nutqu iwan pagsabut bihi kaniya fil hali sarundun in kana apabila inkiaunan niya kafiran kafir wa illa bangbukun hatinya bangbukun inkiaunan niya kafir hatinya insya yaun muslim fafis salatina hasam bahayang fafis salatina hasam bahayang asyhadatan amuna in dua kalimat syahadat wahuma insia asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ati amunin kewajiban sin dengan mga kewajiban sin tiap-tiap mukallaf. Wajib niya hatihun, wajib niya parat sayahun, wajib niya subsugun. Banging kiaunan niya kafir subsugun niya sarundun. Banging kiaunan niya muslim wajib niya subsugun halong sin sambahayang niya uno yato dua kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah ini subay subsugun sin dila di man jadi hisulat saja di mamarahi atau akan mag-isyarat saja siya di mamarahi
buat malingkan hamanga manusia di sia makakaus magbistara hatinya insia umau mamarahina kanya magisyarat bang insia makabistara supaya niya sabbutun sindila niya subsugun sindila niya bahasa Arab bang di niya kakausan misan dakuman bahasa kahatihan niya makna si dua kalimat syahadat doon bahasa kahatihan niya serta impaglapalkan niya subay asyhadu sumaksi aku di manjari dukaing lapal artinya bangun sumud pa agama Islam subay in lapalnya asyhadu di manjari alimtu keingatanku hafiztu nahapalku atau ikhtartu piniku sinwairun mapatut pa di manjari subay tuut asyhadu sumaksi aku ini lapal niya wa ma'na syahadatil ula wa ma'na asyhadu an la ilaha illallah in ma'na sin asyhadu an la ilaha illallah wa ma'na asyhadu an la ilaha illallah in ma'na sin asyhadu an la ilaha illallah an ta'lama amunain ingatunmu wa ta'taqida iwan parat sayahunmu wa tu'mina iwan pag-imananmu wa tusaddiqa iwan bunnalunmu ini dengan upat lapal ini magsibuk dah aku ni maknanya ta'lama ta'taqida tu'mina tusaddiqa ini kataan hatinya bugtuun mutud halong simpangatayanmu parat sayahunmu hawairun pagduarwa alla ma'buda sinwairun mapatut pagdagipunan bihaqqin hakasabunalan fil wujudi haun illallahu buat malingkan Allah Ta'ala amuni makna si la ilaha illallah la ma'buda bihaqqin fil wujudi illallah artinya wairun mapatut pagtagipunan bihaqqin hakasabunalan fil wujudi haun illallah buat malingkan Allah Ta'ala artinya isbatun atawakan tantuun halong sing pangatayan in Allah Subhanahu wa Ta'ala sia in Tuhan tunggal mapatut pagtagipunan wairuun dukaing atawakan wairuun sakutunia al-wahidu ini mga sifat sin Allah Ta'ala al-wahidu isa-isa artinya wairun makna sin wahid ini wairun sakutunia wairun limbangnia al-ahadu tunggal bang wahid ini wairun sakutu bang ahad ini makna sin ahad ini tunggal artinya diisi magkabahari-bahari di magkabahari-bahari kita ini magkabahari-bahari kita sebab in Allah Subhanahu wa Ta'ala bukun siya jisim in magkabahari-bahari ini jisim in pagbahasang jisim ma yuta'allafu minal jauhar artinya uno-uno
innaham buuk ding hajauhar. Jauhar ini amin di na siya mabahagi bangka to amin atom madtubian. Uno-uno maham buuk yun ipagkaganya jisim. Artinya bang siya mabahagi siya jisim. Dan Allah Ta'ala al-ahad tunggal di siya magkabahagi-bahagi. Bukun inzatnya naon deng ha siulangan ampas siya nahambuok bukun. Yung kita ini nahambuok kita rin ha mga pila para kala. Artinya aun tubig, aun dungo halawong, baranta sa dyan bang kita madtupalahi, lari na kita madtupalawong na, yari intay nga, biday 105, biday 1 tiyan, biday 1 siki. In Allah Ta'ala tunggal, di siya magkabahagi-bahagi. Al-awwalu, Tuhan panagnaan. Awal. Imakna sin awal din di uno. Magsibu day bansin sumunod kani al-qadimu. Tuhan nakauna. Al-awwal wal qadim. Al-awwalul qadim. Panagnaan nakauna hawayruun. Tagna si wayruun amuin. Tiagnaan sing kaun niya. Asal karya sali aun. Bang awal ini makna sin awal wairun panagnaan sing kaun niya. Bang qadim ing kaun yung karya sali aun wairun timagna. Bukun siya na aun ding hakaywanan. Artinya wairun ni nagpapanjarikan niya asal karya sali in siya aun. Al-hayyu buhi. Tantu tu din Tuhan na buhi. Wairun san Tuhan patay. In Tuhan buhi. Sumakawa ing kabuhi niya ini biday bansing kabuhi simpia panjarin niya. Al-qayyum. Timitindog siya hadat niya. Ati sin qayyum ini timitindog siya hadat niya. Hadi siya maghajat ha uno-uno. Tiya panjari niya. Al-qayyum di maghajat hakatan simpia panjari niya gaman impia panjari niyaon amunain maghajat kaniya. Al-baqi kakkal ad-daimu salama lama. Al-baqi kakkal hatinya ingkaon yun mayroon tubtuban niya. Di siya mamusna. Mamusna na ingkatan simpia panjari niya in siya tatap aun. Daim. Damikian kakkal. Amo saja yung piagbidaan niya in daim ini di siya magbaluba hapar sa baban sin masa iban waktu. Sabab may di siya masakop sin masa iban sin waktu. Bukan biasing kita ini magbaluba kita sabab sin masa iban waktu. Nakauna hati niya wairun pabuhok. Magsusungin waktu tubuhan buhok. Magsusungin waktu malarutin buhok maungas magbalik. Atawakan lang niya nakauna itumim buhok, mapinda mahinang puti. Hati niya magbaluba sabab sing waktu. Al-khaliqu nagpapanjari. Ar-raziqu nagdihillijiki. Al-alimu makahati, makaingat.
Al-Qadiru, kawasa. Tuhan Maha Kawasa. Al-Fa'alul lima yurid, Tuhan hinangun niya in unu kawayaan niya. Masya Allahu unu in kawayaan sing Allahu Ta'ala kana ma'aun siya. Unu in kihandak sing Allahu Ta'ala kana ma'aun siya. Wa ma lam yasha unu indi niya kawayaan di ini wala niya kihandak lam yakun di siya ma'aun. Wala haula wairun gaus wala quwwata iban wairun kusub illa billahi buat malaikan hatabang sin Allah Ta'ala. Al-Aliyyil Azimi, Al-Aliyyil Azimi, Tuhan Maha Tinggi serta Maha Mulia. Mausufun, nagsisifat bikulli kamalin, singkatan sifat sempurna. Munazzahun maha suci an kulli naqsin deng hatiap-tiap kekurang. Amun ini wajib ingatun, wajib parat sayahun. Intuhan na to Rabbul Alamin nagsisifat singkatan sifat sempurna serta maha suci lingatan deng hakatan sifat mangi sifat kakulang. Laisa kamitslihi syai wa yurun tuud sumalupakania unu. Wa huwa insiya as-sami'ul basiru, Tuhan Maha makarungug al-basiru, Tuhan Maha makakita. Fahuwa na insiya Allah Ta'ala al-qadimu amunain Tuhan qadim. Aun hanakauna hawairun panagnaan sing kaun niya. Wa ma siwahu in unu mapuas dain kaniya hadith ba'bu hatinya pia panjari. Wa huwa insiya Allah Ta'ala al-khaliqu amunain Tuhan nagpapanjari. Wa ma in unu siwahu mapuas dain kaniya makhlukun pia panjari. Wa kalamuhu in kallam niya farman niya qadimun damikian qadim. Hatinya nakauna wairun panagnaan. Bukun siya naun ding hawai sumakawa asal karya saliaw. Kasa iri sifatihi biada sing kaiwanan katantan kasifat-sifatan niya. Artinya kasifat-sifatan sin Allah Ta'ala. Li'annahu hakarna bunnal tud insiyah in Allah Ta'ala subhanahu maha subsisiyah mubayinun sulang bidda li jami'il makhluqati hakatan pia panjari li jami'il makhluqati hakatan pia panjari fi dzati hadat was sifati hasifat wal af'ali wanha fi'il. Subhanahu maha suci siya wa ta'ala iwan maha tinggi siya amma deng ha unu yaqulu zalimuna piamung sim mga tao zalim. Im mga zalim di piag maksud amuna im mga Yahudi iwan sin Nasrani. Nau si mga Yahudi Uzairun ibnullah in Uzair yaun anak sin Allah Ta'ala. Nau si mga Nasrani Al-Masih ibnullah in Isa anak sin Tuhan. Maha tinggi iwan maha suci in Allah Ta'ala. Deng ha mga kabtangan himumungan si mga tao zalim amuna in mga Yahudi iwan si mga Nasrani. Uluwan kabira. Ulu sintinggi sa taas-taas atau akan sa lagbu-lagbu. Wa ma'na ashhadu anna Muhammadan Rasulullah
in ma'anasin ashhadu anna Muhammadan Rasulullah an ta'lama amunain ingatunmu wa ta'taqida iwan parat sayahunmu wa tusaddiqa iwan bunnalunmu wa tu'mina iwan sin pag-imananmu anna sayyidana bunnal tu'un in junjungan natu wa nabiyyana iwan nabinatu Muhammad ibn Abdullah hi Muhammad anak usug hi Abdullah ibni Abdul Muttalib anak usug hi Abdul Muttalib ibni ibni Hashim anak usug hi Hashim ibni Abdi Manaf anak usug hi Abdu Manaf al-Qurashi bangsa Quraisy sallallahu alaihi wasallam insya yaun Abdullahi ipun sin Allah Ta'ala wa rasuluhu iwan rasul daak sin Allah Ta'ala ila jami'il khalqi pakatan tiapan jari. Amun ini makna sin syahadat hikarwa wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah amu imparat sayahun bugtun halom sin pangatayan pag-imanan hawairun pagduarwa sin injunjungan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipun sin Allah Ta'ala iwan daak sin Allah Ta'ala pakatan tiapan jari. Ini kataan tiapan jari sibuk dari manusia pajin sampai na Ya'juj wa Ma'juj sampai na pamalaikat sampai pakataan kanabihan iwan sin mga kaumat-ummatan nila hamasan na kauna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasul siya pakataan ka timagna din kana po Adam alaihi salatu wassalam sampai na sadya padlaw kiamat sehingga innabiyaun rasul siya pabaran niya rasul siya pabaran niya. Sebab kataan Nabi narak disab siya bukun saja patauruhay sampai pabaran niya. Sibu dain takan nyawa iban sin wairun nyawa. Daak in Allah Ta'ala hinang in Rasul sallallahu alaihi wasallam bilang rasul daakan. Pakataan tiapan jari sibu dain takan nyawa iban sin wairun nyawa. Sibu dain taka akal iban sin wairun akal. Arapun bang wairun akal wairun nyawa impagdaak kanila sin rasul pagdaak sin Allah Ta'ala para Rasul sallallahu alaihi wasallam maun kanila litashrif pagmulia. Narapun bang amuin taka akal sarta taka nyawa biasin jin iban sin manusia ini litaklif. Hatinya hasupaya mahinang kawajiban hinang mabugat sin mga manusia iban sin jin insubay kawajiban kanila immaga magkahagat iban sin magad pa junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi adin pamalaikat in Rasul sallallahu alaihi wasallam demikian daat pamalaikat unulit tashrif atau walit taklif. Lalu si mga kaibanan ulama lit tashrif pagmulia saja. Lalu si mga kaibanan ulama lit taklif. Hadirin suway sila makad demikian pajunjungan Nabi sumakawa hagantaan sinamuin kahalan nila. Wulida piag bata siya bi Makkah Makkatul Mukarramah. Ini kewajiban dari sabsi kita hatihun. Adlaw ini ya uno-uno para kala pagsuran ta sumud kita pa school, sumud pa madrasa, on date of birth, place of birth, kano ka piag bata, hain ka piag bata. Nabukon sa jabaran tayo subay tahati manghain kita piag bata. In Nabi sallallahu alaihi wasallam subay takahatihan manghain siya piag bata. Piag bata siya Makkatul Mukarramah. Long ya Imam Al-Bajuri rahmatullah alaih biadin bain pagbatahan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uno gimua siya ring hakabiyak sa sing kabataan magguwa ding halawang niya. Ataw aun guguan nila rugaing hababa sin puso. Nilong ya Imam Al-Bajuri rahmatullah alaih in Nabi sallallahu alaihi wasallam iban sing kaibanan kanabihan ini gimua sila bukun hakabiyak sa giwaan sing kita ni bukun. Gimua siya hababa sing pusud hataasan sing kabiyaksaan pagbubuwaan. Sabab sila ini mulia. Mulia. Inilah ni Al-Imam Al-Bajuri rahmatullah alaih. Malanuin sila ini.
Nah kita ini kunda kita malanu. Wa bu'itha iban piara atau akan dia aksin Allah Ta'ala hinang Nabi wan Rasul biha hahula Makkah. Hati ini kiaunan si Nabi waktu hakaunan ni Makkah hinang si Nabi sin Allah Ta'ala pangumulannya kapatan tahun. Wahajara iwan naghijra siya ilal madinati pa Madinah. In Madinah ini karya selingan ini Yathrib. Bangi Jibril alaihi salatu wassalam waktu nag Isra Mi'raj ingyan niya haula Madinah ini Taibah. Wadufina iwan kiubul siya fiha haula Madinah. Ati doon siya kaya tanong tianong in Nabi sallallahu alaihi wasallam haula Madinah. Nagdaray iwan ni Abu Bakar iwan sin Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Kubul sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hatampal patuon niya ya Abu Bakar niyawa mawa sajatil kiudain kaniya. Narito sa basikaran ni Abu Bakar di Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Wa annahu imam bunnal tuudin Nabi sallallahu alaihi wasallam hatinya parat sayahunmu imam bunnalunmu hawairun pagduarua sim bunnal tuudin Nabi sallallahu alaihi wasallam sadiqun bunnal fi jami'i ma akhbara bihi. Hakatan unu-unu pia sampai niya. Hakatan unu-unu pia sampai sin Nabi sallallahu alaihi wasallam subaira isab amuin bunnalun sing kita niyo iban kahakarun sing kita ni. Pamindalika deng hamanga damikian artinya deng hamanga piag pasampai sin Nabi lamud deng hamanga piag pasampai sin Nabi azabul qabri amuna insiksa hakubul. Azabul qabri ini maksudnya azabul barzakh. Amin pagsiksa ha alamul barzakh. Ipagsiksa ini jumatu siya alamul barzakh. Siupat saja siya pakubul sabab amuna ing kabiyaksahan. Sabab imanu siya pagkubulun. Arapo nakarya sali misan intaw yung di siya makubul apabila inggantaan kaniya siksaun siya alamul barzakh masiksa ada siya. Sibu dah siya makubul atau wadi siya hikakubul. Matunaw siya si mga kayo, masunog siya atau makaunimbaran niya katanya unsin mga manuk-manuk. Atau ista, malumus siya tuwig kaunun sing kaitan, matunaw ipamaranan niya katan. Nawangin kiaunan niya yaw nasal. Makatay masin siksa ha alamul barzakh, matay ma niya rin siksa hakubul. Misan siya di hikakubul. Wa na'imuhu iwan sin kasanyangan halong sing kubul. Wa su'alul malakaini iwan pag-asubusin dua malaikat munkarin wa nakirin munkar iwan nakir. Imung kariban nakirina munin dua malaikat mag-asubu halong sing kubul. Nyanan silakan mungkariban nakir sabab in luparak busin dua malaikat ini kahuhukawan sin umatud kaniya. Wairuning umuyang magumatud kaniya muka iwan humukaw.
Na yung dua malaikat ini landung malaggo. Maitum. Imata niya gaddung. Insuara niya na biadawdung ing kusog niya. Bang siya magbisara, magguwa hasimud. Bang sila karwa magbisara, magguwa in kayo hasimud nila. Nagdara tukul malaggo. Apabila mo inintukul yun, ilagusin tukul niya, bang yun intukul yun, hitukul siya pahud, mapapad siya. Amo na ini mungkariwan nakir. Akaiwan ang riwayat, mungkariwan nakir ini, matawag saja sila mungkariwan nakir, hamanga sila kafir, munafik, fasik. Adapun ang mga bariman, ang mga tao saleh, na yun sila ini pagtawag iingan nila karo mapinda mahinang siya mubashir iwan bashir. Napabilin sila yun makapangasuko karwa pa bariman sarta makajawab marayaw intaw bariman yaon na inipamong nila nam naumatal arus tug nakaw biasin pagtug sintao amuin hati niya bago tiyaon pangantin. Nadapon bang munafik kafir atau aming mga bariman wala kirilan taufik jumawab bungisan nila karwa sarta amoy siksaw nila tukulon nila. Wal ba'tu lamudeng hamanga piya sampai sin nabi ini pagbangon ba'at artinya pagbuhi kuasing kamatay. Amoy pagbason ba'at pagbuhi kuasing kamatay guwaon sila kataling hamanga ding hakakubul-kubulan nila. Matunaw katanim barani ni halom sing kubul amuray makapinini sulbi amin ikog-ikog din niya haibot ini amuray ni makapinhamano siya katan. Naroon sila magbalik gumawa hati niya papanjarihon sin Allah subhanahu wa ta'ala pakarya sali magbalik doon siya tumakna. Ba'at wal hasyru iban hasyar hasyar ini artinya pagduy bang pagdilan tamaan artinya hasyar yuhsyar ini ni inlapal ini menunjuki pamakna hatinya pagbangun si manusia doyon naman to paparang mahsyar. Wal qiyamatu iban kiamat. Kiamat ini bahasa ini artinya kiamat. Magkiamat in dunia. Arapun mga bahasa Arabi gumawa pa dua makna. Arakala kiamat hati niya paglubusin dunia. Demikian kiamat amuin pagbangun. Kiamat demikian ipagtawagan niya kama yakumu qiyaman, qiyamatan, qiyamah. Pagbangun. Yung pagbangun ini pagbangun napakinak dua ang pagbangun malaggo, laggo-lagguan hati niya kataan-taan magbangun ang nisab siulakan. Pagtawakon kiamat sugra. Kiamat sugra. May kiamat sugra ini jumatu si hakubul. Sabab intaw apabila sunna siya palong sing kubulnya paging si mga to pagdatong si mungkar iwan nakir
Mangun siya. Ini kiamat sibi-sibi. Karena yang kaiwanan bang magkubul biyan bangan ko biyan. Kamatan. Bukun kad kamati sala, kad kamatil qiyama, ganapa. At itimindog ning kiamat mo sab nang karay dakuman. Misan ko kimukulang yan, bangunon kau, sinamuin mong kariban nakir. Nadapon yung kiamat kubra ini, amuin paghuyog sinsan kakalahi karwayo, mabuhi magbalik yung kataan mano siya magbinsan ini, amuin yung kiamat sa lagu-lagu. Kiamat na lagu. Nabang aming kiamat, panagnaan niyaon, Jumatu siya haadlaw Jumaat, hasubo-subo sinadlaw Jumaat. Sartay pagdatong niya bigla. Hamasayag to wayroon na nakasasayo misan hang sulak. Wayroon na nag-aaka misan hang sulak. Lirap na yung katantaw, bigla sila paratungan sing kiamat. Wal hisabu iwan hisab, aming paghisab. Yung paghisab ini hati niya timindog in manusia. Diaran in amalan niya mangiiwan si marayaw. Si wudain amalan yun laway ring hakap tangan atawa kakahinang. Detail kataan. Doon sila mag-alok iwan sintuhan nila Rabbul Alamin. Asubuhon sila kataan sin tiap-tiap kakahinang nila. Wattawabu iwan sin tumbas pahala. Wal adabu iwan siksa. Wal mizanu iwan pagtimbang. Artinya pagtimbang sin amalan. Yung timbangan niya yung biya artinya aun siya min dua tainga. In tainga tampal pato doon hibutang inamuin hinang marayaw tainga tampal palawa doon hibutangin hinang mangi. Wan naru iwan sin narka jahannam. Aming kayu. Nar ini bang hajul bahasa artinya kayu. Dinar ini artinya sin mga bangsa Arab na dinar. Nakawa dengan dua lapal, din iwan nar. Din ini agama, nar ini kayu. May dari hambukin dua rin di hatinya in dinar yan, in sin yan, bang muhikot hikatunay. In hak kapatut niya haaturan sindi akan sin Allah Ta'ala, hatinya mahinang siya tiranan makapag-agam akaw. Nabang di, na may nang nar, may nang kayu. Kalau niya dinar. Alingkat sa magnangaw dinar. Nabang istilah inar ini pagbaso narka jahannam. Narka jahannam. Pito yung pangkat niya. Pito pangkat. Pangkat panagnaan. Pagpangkat sin sulga. In sa taas-taas darajat, ito taas. Artinya bang makusugin ibadat, makusugin pag-iman, ito siya taas. In sa lamay, riya baba. Nabang narka ini, pagpangkat ka niya ini, pag-level ka niya, harap pa baba. Bali, bang magkukusugin dosa niya, maglalaw ng lugal niya, tutud halaw. Angkat innal munafiqina fid-darkil asfal. Yung mga munafik yan, tutud halam bang habawa tuuran. Na amin mapangsan na sa rin siksa sinar ka jahannam sa aming in level mababa jahannam. Yato siya hataas biyan jahannam. Jahannam inababa sing jahannam laba. Pagos sumunod kaniya hatama. Sumunod din sa bababa sa'ir. Sumunod din sa pangkat ikalima sakar. Pagubos sumunod hababaan ikaw nung ito jahim. Inhikap ito amunin hawiyah. Hawiyah. Nawang longi al-Imam Al-Qani rahmatullah alayh
impian utan sin hataasan tu sin jahannam sampai amin hababa tu sin hawiyah. Artinya bangiulog bangintau yung nitilu siya panarka hawiyah in bubutangan niya na siyempre lumaway pa jahannam. Itilu siya ring ataas biya mabot matupahawiya. Inlukay niya hitungan 7,500 tahun. Namalagusad 7,500 tahun. Ang pasiamuin dumagpak magtupamuin babaan tu sinar kahawiyah. Wasiratu iban sirat taytayan sirat. Amin lamud dengan mga wajib parat sayaw piya sampai sin nabi taytayan sirat. In taytayan sirat ini yaitu siya taasan sin jahannam. Jahannam yaitu siya taasan. Hababanya narka jahannam pahusin sipaknya sulga sin Allah Ta'ala. Nakataan tau lumabay rito wa in minkum illa wariduha wa irundeng kanyo buat malainkan supaya siya lumabay hanar kahatinya tumaytay hataytayan sirat. Nasabda si Nabi sallallahu alaihi wasallam intaytayan sirat adaqu minas sya'ra labi pa manipis ding ha buhok wa ahaddu minas sayf labi pa mahait ding ha pudang. Biasa sa pantun laring ipanagnan tumaytay hataytayan sirat amo na junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam iwan kita ni umat niya kita ni panagnan sabab kita ni panagnan sumud palong sulga ding hakataan umat nari kita ni makasubang di makataytay angkan kita ni panagnan tumaytay in umat ini panagnan Nabi makasulsulga amo ni Nabi Muhammad in panagnan umat makasulsulga amo ni umat ini na tumaytay na muna. Wairun malapas dengan pagtaytay sirat. Marayaw na hisab aun pay malapas dengan paghisab. Amin dihisabun sin Allah Ta'ala. Sarang ataytay sirat tumaytay kataan. Wairun hindi. Misam bariman. Misam bariman. Na aw ni magpakataytay yung bida-bida hagantan sin amalan niya aw ni biakilat matangkas aw ni nakahangkakudjap mata aw ni sapat niya biya mga pura pasu aw biya manuk-manuk aw ni magpanaw-panaw hagantaan sehingga niya manaw malalay yaon makaduaan na pa Allah Ta'ala makapangaso Rabbi lima abta'ta bi utuhan kumita mo ko pialalay lugay ni magpanaw-panaw di isab siya mahulog. Nini sambagkan niya sin Allah Ta'ala lam ubti bika innama abta'aka amalu wala tako kaya lalay nagpalalay kay mo amalan ang natin isambagkan niya wala tako kaya lalay nagpalalay kay mo amalan ambok hadith din Nabi sallallahu alaihi wasallam man batta'a bihi amalu lam yusri' bihi nasabu isiyu imalalay amalan niya dihi kasapatkan niya innasab niya misang pakaw anak imam anak alim anak nabi anak aulia bangin amalan mo malalay rakaw di kau sumapat nah ini maraw sadya bang amuin law niya masuok ini malayo panahon bantang hangibo tahun tumukad hangibo tahun lumud pababa hangibo tahun labang kita amuin natin niya maka liw na sulga murah-murahan salamatun kita niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ambok hadith din Nabi sallallahu alaihi wasallam au mga manusia di mabaya tumaytay hataytayan sirat. Doon na sila biyan di matangis. Laong kanina taytay na kamo. Insambag nila makuha kami mahulog panarka. Laong si Jibril alaihi salatu wassalam kanila biya din sabi pagtaytay biya din bang kamo magtaytay dito ha dunya bang kamo tumaytay hamin hapaisin dakat. Bang dia mga dakat mato pa mga bus-bus pa mga sirang tisyet. Biya di kamu magtaytay mga baba niya dakat. Ang jawab nila na yung kami ni magtaytay kami, wag kami umuntas harakat na magbangka. Mga muin natin niya bangka, tawa taytayan.
magbangka kami atau magkapal. Nahiparatong na yung mga masjid. Ayan na yung pagbangka niyo. Ihinangan yung bangka. Mga kamasjid-masjidan, pagsasambahayangan niyo. Nabang amuin, matawad masjid yung pagsasambahayangan, natin niya matawad bangka. Nabang mayroong masjid na naway bangka, maglangoy. Yung masjid, mahilang siya diya sa pantong bangka. Laong yung Syekh Al-Halimi rahmatullah alayh, damikan niya Al-Imam Ar-Ramli rahmatullah alayh, in taytayan sirat yaun kiawa sin Allah Ta'ala dengha piluk matahi Malik alaihi salam. Malaikat Malik, malago man ni malaikat Malik na kiawa kimawa piluk dengha piluk mata ni amun yung hinang taytayan sirat. Amun hinang taytayan sirat malaikat Malik. Taluson tanyo man kinsumi insyaallah. Amiabot na yung waktu. Bang ang pangasuko nyo na inshallah mangasuko. Ang pangasuko nyo. Ano ito? Hati ko ka-explain kay ni Tuan Ahmad Hafiqul Akbar tungod sinamuin ingkya wajiban magmaarifat pa Allah Ta'ala aun siya amuin nilayan hati niya sumay siya aun sifat niya as-sam'u wal basar kaya nalilay kayo na yan doon na minsan di nabalikan hati ko atin nakukuha nalililay yan sana lang sing kita fikul akbar ya Imam Syafi'i sabang sa upama o magsyahadat kaunong di siya makawitsara sa makarumug siya sehingga kihatihan niya dabang siya magsyahadat hagantaan sin amuin isyarat niya long tabi mga katu na madto sinamin hadithin Nabi sallallahu alaihi wasallam amuin riwayat Imam Muslim amin bata-bata babae fa'asyara ila sama ini lang si mga kaiwanan ulama bata-bata hindi makabisara umaw alhasil ing syukuran impanagnan kawajiban hatiap-tiap mukallafin syahadat bukun magtudlo buat malingkan bang syari makabisara wallahu ta'ala alam aun pangasuhon niyo mayroon na murah-murahan kapag barakatun katusin Allah Ta'ala subhanallah bihamdihi subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik alhamdulillahi rabbil alamin para teman itu